Ah, corto bay na Sublime, awe nos haciendo nos prome parti di Party Fit, e combinacion di fiesta, training at the same time. Nos a logra di sign up 45 hende, casi 50, nos cupo ta un maximum di 40, nos a surpasa cu 5 extra. Cu a bay super bon pa e prome biaha, anto un combinacion, nos caba aki nos tambe na catamaran, ta algo leuk, algo diferente. Well, awe nos tambe ricibi un tiki di training, nos tambe combina training, un tiki mas di movecion, movecion y salud, esey ta loke nos ta buscando pa nos clientela y a la vez nos tambe ta un tour rond the island, rond di Aruba, y pa nos conoce tambe un tiki di nos dushi isla. Den e boto, nos tin diferente tipo di games. Nos tambe tin tipo di wega, games, momento pa bond each other, ta fun each other, plus nos tin un DJ cu ta acompaña nos te na final di parada. Well, aki nos tin Fabricio Serrano, e ta un di head coach hunto cu mi. Mi tin Candy cu ta parti di games. Van de rest, nos tin un team cu a haci esaki posibel, mi ta sumamente contento cu nan. Sin nan esaki no ta posibel y nos ta pa hopi mas, cu no solamente prome party, mas nos ta pa hopi mas cu tambe. Mi ta coach na academia di Hit Shark Gym. Anto den esaki mi ta duna mi a bin cu creacion, creatividad y multiple training, di hopi diferente sorto di training, lo cual no tin regla, pues e yama HIIT, High Intensity Interval Training, lo cual e ora ey ta yuda hopi, lo cual ta cu salud, cu ritmo cardiaco, bo curason, anto pa bo osteoporosis, hende muhe ta yuda hopi tambe cu hormona, tambe pa funcion. Anto esaki ta algo cu m'a bin na dje, dor cu m'a wak hopi caso den pasado cu hopi hende tambe ta come, nos por bisa ampliamente hopi. Anto den esaki anto mi por bisa cu ok, fine, no tin control hopi cu esey. E ora mi tambe na algo cu ta un sorto di training cu e ora bo por mesh na dje. E unico cos cu mi por puntra ta djis baha un tiki cantidad so, pero bo por sigui cu e lifestyle cu bo kier. Den grupo aki nos ta ricibi un environment un poco manera loke ta di HIIT and having fun. Anto esaki ta algo cu ta proof cu bo por mantene bo mes fit, pero a la vez tambe bo por den tempo liber bo have fun. Just keep training, pakico no. Si bo ta homber, manera tin un dicho, tin homber di dia, homber di nochi, homber di dia, muhe mesun cos. Ken bo kier gradici den e momento aki? Pa mi, cu tur Dios. Van de rest, ja, mi kier mi ta gradici tur fanatico cu ta riba nos. Pa sobra, ja, prome biaha, logra bende 45 spot, no ta facil. Y mi ta asina contento, meneer mes di Catamaran, cualkier di nos proyecto y nos tin mas proyecto cu ta bin na caminda, anto mi kier pa Aruba just stay tuned pa Party Fit Part 2. Esey tambe ta supermente mas hot cu prome.